Nangniw alatdanv guay piu e thei luangc tak makmei duiriang kum, nangniw khang suaihiam luangc guang puni. Duipui tin khou kamuat bammei duiluat kum, nangniw khou rih ngammei luangc guang puni. Mi hei ringhmei Ravguangc tuang lat re. Asei neih nei Loutaibu, kum 2025, zaeng 14. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei ringhmei Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e. Kata kalum khang, katuang suaihiam laa khang, aniu khang pum gay rarih gaymei tiilouna kumhmei tuang kaganv guangna bammei kaguayna ta, Khrista Jisu zanc khou thuanc riu e. Taw tat kei nimei tuang taanv duan tei pa patlou ne. Aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei tei, aniu rui chakhwang swmei pastor kakhou ruina kingtow cham puni, zayloumei tei ai Chingkhiu Lugaengmei rui zaylou puni, laanc patmei tuang ravsuai tei ai rui laalou puni, thuancna huaymei worship team, riuloumei khatni huayneymei ganv. Aniu tuang chakhwang swmei, Dipuannang Paanmei chairman mission department kamei rui laalou puni, hei tei luai kan e thei tiipatmei tuang ganv worship team rui laalou puni, mi khou tei huayneylou nimei tei aniu guay tuang gandai swmei Meizilung Pammei kamei rui huayneylou puni, hei tei luai dat kan e thei Bible pamei Pou Ningchuilung Kamei, hei tei luai kan e thei gaychamv tei aniu tuang pari pou khou ruina kingtow puni, mi tei luai dat kan e thei tithaymei ganv, hei tang tei piang patmei lu worship team, nimloumei tuang ravsuai tei pastor, hei lang hei taw tat kei nimei tuang taanv duan the. Aniu guay tuang, kalummei tuang kaganv, suaihiam lamei tuang kaganv hei Ravguangc khou nsinlou khou meic guayna kalum khou. Ngampri rimei aniu ta damcloumei, ringcna bammei Ravguangc, nang zauzian ta kanganv makna thuanc ku e. Aniu guay mi tuang kaidai khou kabam kabam baina lungcna bam kan sini, nang ta thuanc ku khang, nang tuang ringhmei tuang gaychamv nking khang, aniu guay khang suaihiam laa kandiu khang, nang ruina kumhmei tuang kaganv gaymei tiiloumei khang ta nang ta kanganv makna thuanc kumei tuang the. Ntaw aniu guay tuang kalummei tuang kaganv hei Poubauhmei Ravguangc nang baanc khou nsinlou e. Nang rui suaihiamlouna ro. Kaganv saekmei duimei kaguay hei nang rui piulou o, nang tuang ringhmei tuang gaychamv aniu guay pastor ru khou suaihiamlou o, kaganv zaylou nimei ru khou baibaihmei program duan achu tat kei nimei guay khou hei nang ruina piulouna nang tuang suaihiam khwang ganv tiswlou o, na nang khou huayney e. Aniu guangna bammei thiammei daihmei ganvsw ganvdauh aniu guay pumdu guay hei nang baanc khou nsinlou e. Poubauhmei Ravguangc, aniu guay ryanramei, aniu guay tuang lungning achu nai e, aniu guay tuang puatrit nang khou phungc guang e, sei nang khou lwm gaymei naina suaihiam laa tow the twna aniu guay guang e. Mi kaguay ta ni nang rui suaihiamlou o. Mi tuang khwang ganv hei tii katuak katitmei tuang makna, kahowmei khou ruina luaimei nganv nang tuang suaihiam khwang ganv tiswlou o twna Poubauhmei Jisu zanc khou nsinlouna suaihiam nei e. Amen. Tau thu kaganv tei gayna laanc pat kan the, kumna thuancna huaymei worship team kakhang kaganv tii patlou the. Meic guayna ta kaluai dana gaymei lou thuan. Kalumlu kasing 149, 1 khou kumna hylou e. Ringhpouc ta thuanc o, Ringhpouc khou lu than suan o, lwmnuhmei kamei nunc kariumei bam khou kata thuanc o. Kumna kata thuancna, suanna thuanc ku kariu khang mi khou hei aniu khang latdanv tiilou e Ravguangc rui. Kumna chakhwang champouh swna thuanc ku khang biu rapmei Ravguangc ta aniu lu ruina thuancna, suan nsam dat khou. Reymei khou suanlou khang hymdaih lu 97. tat kei dat khang sw di kho, riuloumei khatni huayneymei ganv tei, Pou Dipuannang Panmei, Chairman Mission Department kamei rui kaganv guang laalou kandiu tho. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Aniu khang panty gaymei tinailoumei Ravguangc, kakum kaganv gaymei tinailou datmei Ravguangc ta reyliang khou thuanc ku e. Kummei huayney khang kakhou suaihiamlou kariu dat khang kaganv gaymei tinailou ta thuanc ku the reyliang khou. Kumna guanglou bam gaymei guayna, kumna sei ni Ravguangc zanc khou huayney kariu dat khang, thuanc ku kariu dat khang guanglou bam gaymei guayna ta kumna, phuamling biak khang ruina, khatni, Khrista zanc khou ruina mathuanc riulou rey ni e. Aniu tuang phuamling khou hei kumna, mbu mbuna ni mbu kuna bam the, maansei hei ni kumna, kazat kazat hei ni guang tanglouna bam e. Reyliangmei khou sei hei aniu ding khou, special sw e, khatni special, meic guayna special sw de, kumna sini special sw diangmei, aniu tuang sir, aniu tuang oja, Namlalung Gangmei, MCS, tau tau, aniu tuang nam khou Nungba khou SDO swna bammei, aniu tuang, bam khou guanglouna bam e. Zauc ta bam e de dingthaulou pu o. Meic guayna bam hiulou khou. Bam khou the bammei lou da pu o. Ravguangc zanc khou kumna thuanc riulou ni e. Kamei kumna katuang, saeng tat UK thang tat nina re na sw e. Kumna, thang tat aniu tuang kakaina sister akhat graduation sw nimei naina, tat nimei tuang zaeng kau khou e na sw e. Kumna kakaina ni kiu ni thang tat, chaplain tw de ni, chaplain swna ni bam e na sw e. Ravguangc ta thuanc ku e, aniu tuang, aniu nac swmei, kummei tuang saengdaihmei, kumna ti kapaeng kazaeng thang tatna kumna Ravguangc ta serve sw bammei ni nai bam the, Ravguangc ta thuanc ku the, kumna na nang tuang zaeng kau khou, Ravguangc suaihiamloumei sw pu di o, aniu tuang nam, aniu tuang, kandih ta saengthau, daithaumei khou, Ravguangc ruina, sinswlou khang, saengthau daithaumei khou, zay thaulou khang sinswlou bam tuang the Ravguangc ta, nzianmei khatni, kandihmei ta nzianmei kazauhna kumna nang tuang taanv ta taanc suina, taanc bam khat rui taanclou pu tho twmei ta aniu bi hang masalou ni tuang the, thuanc ku the, kumna na, thowkumhmei aniu ding khou sei hei, reyliangmei swna aniu ding khou kaeng guangloumei ni nai bam tw ni, nai bammei tei nangniw bam bam khou kumna dingthaulou pu, nangniw lwn na ni howlou ni e. Nangniw tuang presence ni kumna acknowledge lou ra ni e. Bam hiulou khou, bam hiulou khou, masei gayna, bam the, dinglou bam pu o, aniu tuang se dip lau lana kumna tiilou ni e. Mi ta kumna phang e ti dungc kailou dat pu tho. Phanglou e ti dungc kailou dat pu tho. Kumna, ngin gutmei, kataanv bai baina, ravzauh khang gutmei, ramh mak ge tei kumna, taguloumei ganv khou, huayney nchamc khang, thuanc ku the dungc kailou dat pu tho. Huayney nchamc khang, kumna Ravguangc zanc khou kadamlou nchamc khang, kumna tat guanglou bam ta daihna thuanc ku the. Aniu tuang chaengluan khou, aniu tuang duan khou Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw pu di tho, twmei ta kumna salou ni e. Kumna kalulung swna guang tan tana bam gaymei, guayna ta ni kumna Ravguangc zanc khou ruina kumna thuanc kulou da ni e. Aniu ruina, huayneylouna bammei, aniu ruina kapuanglouna bammei, phuamling hei, nangniw paan khou rui kumna daic thauna bam the. Kumna guang nimei ganv khou ni, Ravguangc tuang siamruai sw mak khou, mi tuang ministry daic mbu thau khang, huayney mbulou khang, participate swlou khang, kumna zaenghuay dam tuang the, nangniw tuang presence ta kumna mpeyna thuanc ku the, kumna Ravguangc na nangniw tuang ravsuai khatni, nangniw tuang thuanmei huaymei ta dauhloumei sw di tho, twmei ta kumna, salou ni the. Mathangc khou ta thu aniu huayneymei ganv ta kumna lou kari khang sw khou. Mak ai kamung padeih panguh kumna hi patlouna bam e. Reyliang khou kumna aniu thuanc kumei dam ta kumna, reyliang khou lou rey khou aniu tuang ravsuai dauhlouna bammei, dauhlou makmei khatni panty tinailouna bammei Ravguangc ta, kumna aniu ta sustain swlou bammei ta Ravguangc ta kumna thuanc ku khou. Kaneimei khou aniu ding khou sunu naunianna bammei ni nai e. Hei guay khang ta kumna ai, kumna kazatna khat kumna hylouna bam e. Aniu ding khou aniu tuang nzianmei, aniu tuang pastor, associate pastor, TBC, Tamenglong tuang associate pastor, JC Gangmei, kumna mi tuang bam khou ravzauh khang guna bam e na sa e, Safdarjung khou bam e na sa e. Aniu tuang pastor JC Gangmei khang ta kumna muayna sa hei ningtowlou khou. Mei katuang sumei nuhmei, tuna zanglouna bammei pun raeng khou, doctor khou, Ravguangc ruina sinswlouna gaymei ta lou tow dat khang aniu tuang pastor nunc ta reyliang khou kaneilou khou. Kumna thau thau baihmei aniu rui thay tang makmei, nangniw ruina thaymei nai de kazanc pat na ni, aniu thay thaymei zanc guay ta kumna pat la ni huayneylou khou. Kumna sei aniu ding khou, thuanc kumei ding ta sa towlou nimei khat ruina aniu ding khou, aniu ruina huayneylouna bammei aniu tuang brother mei, Meizin twmei neih khat, hapta kathumh padeih hu hang ta khang the. Kumna kidney transplantation ta luailouna success swna kumna aniu ding khou guang dana bam e. Aniu sai swmei brother Meizin ding thaulou pu o, bang khou ruina guayna bang hiulou khou, Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Adungc kailou dat pu tho, Ravguangc ta kumna thuanc kuna bam khou aniu tuang ravsuai daulauna bammei tuang the. Guay ni gay dan zun dana, kumna katuang panty khou Ravguangc ta thuanc ku lana, gay dan zunmei ta lou towna kai gayna han patna ngam khang khang ta ni huayneylou khou. Baihmei swnu nai niammei nai de kumna, meic guayna khang ta kumna ningtowlou khou, kamei kamei thaymei kazanc, thaymei nai tini kazanc ni kumna patna huayneylou khou, thau kummei ni Delhi khou ravzauh khang ni thay tang makmei ni gutna bam gay khang ni nuh e. Kumna hei guay ta ni kumna, kaniw thaymei nai nang pu tini huayneylou khou. Kathumh mak ruina sei hei, aniu tuang youth khang huayneyloumei tingmik the, second Sunday youth khang huayneyloumei tingmik the, aniu tuang youth, aniu tuang fellowship khou hei youth gayna nai bam e. Kumna Ravguangc ruina nzianlouna youth hei gayna bam the, thau kummei college guna bammei nai e, thau kummei competitive exam thauna bammei nai e, thau kummei taanv taanc lana, kaniw puipu ta support swlana bammei nai e, kaniw kainac ta support swna bammei nai e. Kumna Ravguangc ruina suaihiamlou khang youth guay khang ta kumna sei hei youth pang khang kaneylou khou. Aniu ding khou ruina meic guay gaymei sa pat gay khang Ravguangc ta nzianmei, Ravguangc latlu dinhmei sa pat khang, officer daih daihmei sa pat khang, katuang zati ta nzianmei, katuang nam ta nzianmei, gayna sa patlou khang Ravguangc suaihiamlou khang, aniu tuang youth guay khang sei a guayna meic guayna ningtowlou khou twna salou ni e. Padeih mak khou, aniu tuang kaibang pou tei ni, aniu tuang Saint Thomas School khang ni kumna ningtowlou kaluai datna bam khou. Mi tuang bam hei kaniw ruina lungning daihna tii patlouna, mei tuang lulung khou aniu huayney kariu khang kabam gaymei tiilouna huayney tawlouna bam tuang e. Aniu bam bammei pa, aniu bam bammei hei kaniw khang puat rit rap makmei, aniu khui guang huayney bam pang ruina kaniw tuang school khang ni, kaniw tuang mission khang ni, suaihiam gayna lou tawmei tuang mission school sw diu khang, aniu tuang management khang the, aniu tuang principal khang the, Saint Thomas khang kumna ningtowlou da khou. Maansei guangmei hei panguh khou kumna kamei kamei ningna, kamei kamei trina, kamei trimei naina guang bam khou nina, thau kummei thuanc kulou nimei, thau kummei kapuat rit naina, katuang katuang puat rit naina guang bam khou ni nuh the, kumna kamei kamei ning ni kumna Ravguangc khou zaeng kha poulou khou. Kumna Ravguangc ruina suaihiamloumei sw puni tho, kamei kamei ningmei ta lou tawna Ravguangc ruina daenglouna, kamei ningmei ta lou taw damei sw puni tho twna tuang salou nimei tuang the. Panguh khou kamei kamei ningmei lou huayneylou khou, khang huayney khou. Aniu huayney mak hu khou, ai Bible bam, Bible siam khan khou patlou ni e, Jeremiah 29 tuang 11 khou ruina 13 ta kumna patlou ni e. Ai rui nangniw khang swlou nimei, sw kamut kamaimei hamhna, tiilungc gay singkhiulou nimei, nangniw tuang machun khang hu duan tuang chamraeng guay ai na rui hei tei thay e. Mi ganv khou kiu nangniw ata kaw puni, nangniw akhou guangna huayney puni, kumna ai rui dawlou puni. Nangniw ata phu puni, kumna ata phu taw puni, kalam thu nangniw lung kapwm rui ata phu puni. Swloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw puni o. Mei, ryanramei sini youth twmei guay ta kumna dingthaulou pu o, kabam kabam khou kumna dingthaulou pu o. Guangloumei guay na rui aniu tuang kadai swna sa hei, sa kai kanmei points guay ni kum ta the. Kumna, aniu tuang youth guay na khang huayneylou khou, chabuan panty rih ngam ma, lungh pang, youth pang sw puni o, Ravguangc ta nzian lana lungh pang sw puni o. Kumna kaniw ruina ning khang sung ni Ravguangc ruina suaihiam buna loumei, thay heimei ni gayna sa pat khang huayneylou khou, Ravguangc tuang siamruai sw mak ni gayna sa pat khang huayneylou khou, kumna, swan sini a ding bam thei lana aniu sa kai kamei points guay ta huayneylou te kadai swna, tiang with youth guay huayneylou na, swan sini mi tuang bam ding bam thei lana mei tuang ravsuai ta, dinglou ni, amen ta laalou ni, guayna huayney khou. tei kaniw khang guang tangloumei azuh naina bam puni nuh e. Suaihiamlou pu o, mi tuang aniw na thuanc lana huayna, nang khou huayna bammei hei tinsuan tawlou pu o. Nang ruina aniw tuang ravsuai ta daulouna sei hei kai han damhmei tiswlou pu di khang khou nai tuang the. Nai kakammei azuh guay tei aniw ta thuak paloumeipu, Nazarethpu, phuamling tuang Kaipouc Jisu Khrista thangc thuanc kuna huay nai e. Amen. Thuanc ku the, dungc kai ka. Ai ringh khang theimeipu Khrista, Ravguangc na kazian e. Panty kathanc twmei kathanc tina aniu panty zay saeng palou dana, ta kamei tuang suaihiam zaeng thak twmei khou rui, heipi tuang kanidak hei Poubauhmei Ravguangc rui gayna zaylouna, taanc ruimei tuang ganaimei guay ni kakhang kakhang bihmei tuang taanv duan tiilouna, titaanc tiiluai rana Poubauhmei Ravguangc, nang tuang zauzian suaihiam zaeng thak twmei kaganv gaymei tiguanglou dana, mei tuang panty kathanc tiilouna kaganv timei gaymei tiiloumei khang thuanc kuna, Poubauhmei Ravguangc ta thuanc kumei rui kazauhna, aniu panty, aniu tuang pumtan ningting tiigulou datmei rui kazauhna, Poubauhmei Ravguangc nang suaihiam laa khang, heipi tuang kalum kai khou kabam bai baina bam khwan sini, Poubauhmei Jisu Khrista zanc paan rui zay guang kariu rana guangna kachwn bammei khou hei, Poubauhmei nang na tiiloumei tuang ningting pumtan zauzian paan ruina taanc pat rui patmei guay tei, kamei kamei rui laatowmei lungc khou neihla zaeng gayna, Poubauhmei Ravguangc tuang guangcdic khang rui kangam kangam tii patlou bammei tuang syandui hei gaymei raumei Poubauhmei Ravguangc, nang baanc khou nsenlou the. Tuang syandui hei baanv bam zei pum nina, taluina phungc guanglou the. Poubauhmei Ravguangc ma khou chwn makmei, nthuih makmei nai bam pui the. Kuaklouna, Poubauhmei Ravguangc tuang thanmei nang baanc tw rui kathuk kabauh rui sw thanlouna, gaymei raumei Poubauhmei na laa thau runa, nang guangcdic tuang taanv khou gaymei tuang syan bammei swlou tho. Neihla neihlana, Poubauhmei Ravguangc ruina tiiloumei tuang ding e thuanc kuna, Poubauhmei, nang guangcdic khang na phungc guangna tiilou bammei maansei kathuih lungning khou ni, Poubauhmei Ravguangc tii pat nimei tuang tarimei tei nai tan tanna, guang namei ganv khou ni tanuaimei guay khou gayna taanc patlou patmei laatowmei tei neihla nei bu ni tinam khang suaihiamlou tho. Thow kummei aniu guang bammei pang khou taanc patlou pat thuimei na bammei, tini sini tiguang tang bammei nai bam pui the. Poubauhmei Ravguangc kaniw khang ni duan gaymei gaymei, kaganv gaymei tiilouna tatmei duatmei ganv khou zaylou khalou suaihiamlou pu tho. Gayna taanc patlou pat laatow rana, Poubauhmei Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei tuang palou ding e twmei ningtow rana thuanc kuna, guang damei ganv khou tii patnam khang suaihiamlou pu tho. Neihlana phungc guanglou bammei nunc guay, neihlana tii patlou bammei khou ni gayna laatow ta rana, Poubauhmei Ravguangc guang damei ganv khou gayna tii patnam khang suaihiamlou tho. Ringhmei Ravguangc, namei tuang collection talouna bammei, tuang zianmei nana lu pou nunc guay ru khou ni, Poubauhmei Ravguangc, kaniw panty naimei lungc khou, Poubauhmei Ravguangc tuang siamruai khang kaganv rey pat thayna, kaniw panty pumdu bumaengh kat pana tanam khang suaihiamlou pu tho. Ringh bam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista ning khou hei guay silam rui zauhna suaihiamlou khang thuanc kuna ni e. Amen. Syan kha kakhalou kamei, huayney chuyna huayneylou kamei, lu zay chuyna zaylou kamei, kaniw guayna ru khou tei katuang katuang panty khou kage naimei tuang suaihiam tei Ravguangc rui daina tiiloumei sw kandiu tho. Tau thu aniu guay tuang duan hei mathangc mathangc swna gayna ta kei the. Tau aniu guay khang kungliangmei tuang kaganv tei guang the. Bible pamei, Pou Ningchuilung Kamei, kamei ruina guang palou kandiu tho. Hei tei luai kan e thei ai dingthau dam mak kan sini, gaychamv dinhpouc, paripouc, aniu guay tuang pastor ruina kaganv saekmei duimei tei guang laaloumei sw kandiu tho. Meic guayna rui zauc chamlou khang, Ephesiamei 3 tuang 14 khou rui 21 lam. Ephesiamei 3 tuang 14 khou rui 21 lam. Khrista ramzian. Hei zaeng rui kandih khou ni, tingkauh thangc ni, kaling kaikhunc guay tuang zanc phuak tiiloumeipu, Pu hu khou ai swn kei e. God tuang nai dat makna katuang hymdaihmei khou rui, kabumaengc paan rui nangniw khou pumtan tiilouna, nangniw tuang kalungmei mei ta tei tiitan thau khang ai Ravguangc khou nei e. Lwmmei paan rui nangniw lung khou Khrista lungclou bam khang ai huayney e. Nangniw nzianmei khou kamaan zangc ntip keyna, ding ntipna, Khrista ramzian kasang, katiat, kathuk, kakau, Ravguangcmei baihmei guay le nangniw ni thay ngam khang ai huayney e. Nang guay kasing thay tang ngam makmei Khrista ramzian hei thay khang, kumna Ravguangc tuang lulung nangniw khou padik sik sik bam khang e. Nangniw khou taanv sw bammei katuang pumtan paan rui, aniw rui neymei suang khatni ningtangmei suang mbuna taanclou ngammeipu Ravguangc hei phuamling khou khatni Khrista khou tingsaengzaeng hymdaih bam kandiu. Amen. Nthanmei kalakang chulou kingloumei guay ruc khou Ravguangc suaihiam gayna naimei sw diu. Thuanc ku the, kaluai dana phuamlingmei guay tei Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Aniu ruina nthanmei tuang kai khou guang lana, kalum lana, thuancna, Ravguangc ta thuanhmei tuang ganv khatni kalummei tuang ganv khatni katuang Bible chiam pa patmei ganv ta laa kan the. Tau mata khat aniu kathay chamh dat khou twna kariakmei tuang the. Meic guayna neihla bam kan e twna lung gay e, kazaeng thu aniu Delhi khou lungmei hei, chaengmei ganv hei May, June, July, August. Kanap bam di he, hei luai pazai puni the, meic guayna neihla bam kan e twna lung gay pi tuang the. Kumna aniu rui na, takeina bammei tuang Ephesia tuang book study tei asei ni scripture paloumei nunc pa chuina palou kan the. Ravguangc Bumaengh rui na meic guayna khou khatni kabangc phu khou ramruailouna aniu rui kathai chamhmei tuang kaganv ti hei suan matummei tuang khang ganv ti swloumei sw diu. Chapter 3 khou aniu na khatni pa kan the. Chapter 3 verse 1 khou rui na 7 phau ta the mystery revealed. 8 verse 8 khou rui na 13 phau tei the purpose of the mystery. Asei tuang 14 khou rui na 21 hei appreciation of the mystery. Mystery twmei tabui cho na khatni sa kan the. Maansei meic baihmei khou kin zuk azuzu khou khat sini ndauhlou makmei Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang gaychamv tei ndauhloumei ta the. Mei tuang ta tabui cho bi ganv khou gospel hei aniu Gentilемei guay khatni kazauh the twmei ta re. Kumna asei tuang portion hei appreciation of the mystery twna sa e. Ke aniu rui na sei mata khat latdyn swna thay gay khang we learn to pray. Mi tuang latdyn bangc khou khat khou tu tuang the. Mi hei samlap lamna samlam lat khou tu the, thay de. We learn to pray, han da mak sini thay de. Ke thu, we learn to pray, it means developing the skill and understanding to communicate God through prayer. Mi hei the, we learn to pray. Thay bam de tiki, aniu tuang kalun lung tuang tingmei pum tuang tagutmei tuang swna, Ravguangc ta kachumei khou, Ravguangc khou ngangloumei khou, Paul rui na hyloumei khou tei aniu ni nganglouna kathay zauc khou tu tuang the. Mi hei asei chanui ram mak ge tiki, mei ram mak ge. Ni, 1993 khou aniu kau, aniu rih swmei ganv nai kan e. 93 tang Pauloumei guay tu thay ram ram mak khe. 70s, 80s na guay rui hei thay ni. Hei lu pat bi ganv khou tape cassette makmei nai khou lak ge, kaikhun khou. Ai, hei aniu church tuang appropriate hamh mak ge tiki, hei niu tuang akhat de, asei tuang aniu dimnamei akhat de ti tuang e. Hei lu kingloumei guay thay ngam kan de, hei lu pat ganv khou, cover khou, picture nai sin kakapna aniu room khou daclou tuang de, kahaw lang lang na ni, lungning khou. Mei guay na mata khat, ravkai gangmei ni sim sim de, tiki mata khat aniu zaukum ta nuilou khou twna lou twna de, mei rui na importance ti khang mak ge sei tuang khou. Michael learns to rock, nsa e. Kaniw tuang agenda ta bai de. Kaniw rui ram khat khou learn sw nsa e. Hei guay tuang katuang pari guay ta sa lak khe. Hei patlap bi ganv khou, aniu kung hakmei tuang situation swna bamlou e Manipur khou. Hei niw lu rui na, hei guayna ta tizinlou rui na, neihlamei ganv ni laa rou kan e. Mei tuang pari ra khang mak ge. Ke asei thu, we learn to pray. Mi tuang lam khou dim khou tu tuang the. Hei rui na zumna nai, karap ka thiaplou thiaplou twna de. Kaniw tuang agenda ta sa gay lak ge, ke asei niw sunmei thu, kalum bam the, ke kalum bammei tuang nature. Nang Ravguangc ta kalum bammei, Ravguangc ta alam bammei tuang thiak hei tabui thiak khou sw bam cho twmei hei duina na kaphiang khou tu tuang the. Kumta thu verse ruak lat khou ni palou kan the, sei English khou tina zauc da khou. Kan ruak lat khou si ta tuang mak ge tiki, verse 14 kanei 15 tei hi kariulou e, English khou rui na hi bailou e. Sei hei NKJV khou, NKJV khou zauc khou. Nai khat nei tei Living Translation ni zauc e sei. Sorry, sorry, NIV khou zauc khou tu tuang the sei ha. 14. For this reason, I kneel before the Father. Kai ruak lat khou rui na 14 kanei tei hi kariulou twna, hei zaeng rui kandih khou ni, tingkauh khou ni twna tak kan e. English khou, For this reason, I kneel down. Version bai rui na, I bow down. I bow before the Father. NIV khou, For this reason, I kneel before the Father. Tabui tuang reason? Mystery tei ndauhlou the. Mei baihmei khou khat sini, Gentilemei khou ni gaychamv nai thi de twmei tuang purpose, mei tuang mystery, mei tuang gaychamv tei ndauhlou mak ge. Tau tu ndauhlou the. Kumbei zaeng rui, For this reason, I kneel down, I bow down before the Father. Paul hei, hei di ningtingmeipu de, Pharisimei ningtingmeipu de tiki, for this reason, Gentilemei khang ni gaychamv ndauhloumei khang ta rui na neihla the, thuanc ku the twna, aniu khang rui na, kamei hei khuksun kei rui na kalummei ti tuang e. From whom his whole family in heaven and on earth derives its name. Kairuang lat khou, hei zaeng rui, kandih khou ni, tingkauh thangc ni, kalingmei kaikhunc guay tuang zanc phuak tiiloumeipu, pu hu khou ai khuk swn key e. Zanc phuak twmei khou tabui. Tingkauh kai thangc sei aniu screen khou pak kan e, gaengmei kai, kamhmei kai, paanmei kai, tabui bui azuhmei hei de ra mak khe. Jewsmei, Gentilemei. Tingkauh kai khou akhatna di the. Heikumhmei tuang gaymei tiiloumeipu khou ta ai khuk swn key twmei thu kalam nai. Paul rui na khuk swn keyna kalummei twmei hei aniu normally aniu zu e. Jihudimei guay rui kalummei ganv khou, khuk swn keymei ganv dungcna kalummei ganv ni nai kan de. Tiki gay thu thu kaniw hei, they face against the Western Wall. Jerusalem biak thangc karih rana Western Wall twmei hei aniu picture kani how e. Phaklang tana khou sa tha. Wall rui na thingloumei khou tei kaniw hei guang ding rana kalum e. Kaniw normally kaniw dungc mak ge tei tuang e. Ding rana, Ravguangc ta zauc rana, khatni kaniw tuang Torah ta zauc rana kalum e tei tuang e. Tu Paul sei khuk swn keyna kum kalum tuang. Ravguangc hu khou niam keymei, Ravguangc hu khou mei thu talou mak nuh mak ge, mei khou thu twmei tuang keymei tei Paul rui na sw tuang e twmei hei aniu how the. He bowed before God the Father. Mi hei, kum khang kalum tuang 16, I pray that, ai kalumlou the. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you. He, God may strengthen you, Ephesian church mei guay le. Khatni, mei tuang chithi pamei guay re. Ravguangc rui na nangniw khang, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being. Mi hei Paul rui na hylou the. Kum ta thu sei aniu pang khou, mei sei, mei sina meic gayna aniu ganv khat ta latzan sw mak ge. Tiki, khuk swn keyna, neih khatna sini khuk swn keyna kalumlou makmei aniu pang khou nai bam tini. Aniu aram kailuang pat bi ganv khou, meic tuang local church khou, home crusade nai bi ganv khou, revival meeting nai bi ganv khou, kabam zi thay mana mikdui keyna, Ravguangc ta thuanc neihla swmei ganv khou, kamei kamei taanvmei tei aniu ganv khat katuang tei howlou mak ge. Tiki, khuk swn keyna kalummei twmei hei, mei thu nuh mak ding the, ai niam key nina de, ai sw bammei khou ta rung suang thukmei na sw na de twmei tuang motive ta naina sw bi ganv khou sw e. Ki, ai ta khuk swn key bam khang mak ge. Kalumna dungcna, Gentile swmei na, kum official swmei na swmei ta hei ta rap di the, alungning ta than ta luai di the, ta bam ni nai bam nu e. Tiki thu, kum sa na, some willingly do this now, but all will be forced to do it in the due time. Meic guayna ai khuk swn keyna kalum zi e, kalum hi e bammei guay taw kum bam kandiu kandih ram khou, tingkauh kai ku bi ganv khou thu, we will do that. Aniu Revelation pa bi ganv khou, ganvdaih gaanvsui padeih Ravguangc ta thuancna kalum bam e na sa e, baanchara guay rui na. Hei ganv khou ta thu, kandih khou kasian tanna, kaphay suna, ai khum key ngam mak khe bammei guay tei khum key puni tu e. Isaiah 45:23 kani how e, Philippians 2:10 kani how e. Meic guayna khuk swn keyna, Ravguangc tuang hymdaihmei khou tei khuk swn keyna kalum puni tu e. Nang ai taw experience sw bam bam khwan sini, sui mana tingkauh kai guang puni ta mi hei sw puni sa e. Mi tei Paul rui na Ephesiamei khou khatni asei katuang letters kachithi hina pamei guay aniu khou how the. Tabui zaeng rui na mei khuk swn keyna kalumlou tuang, Ravguangc tuang thukmei, gaymei tei, nang lungning, nang pumc lungning paeng khou howmei ta ram mak khe. Nang taanv talou diu, mei khang ta kalumlou tuang de da Paul rui na. Gaychamv dang nangniw khang phanglou the, thuanc ku the. Ravguangc ta thuanc kuna, khatni Gentilemei guay khang, khatni kakhou lwmloumei guay khang, mei tuang lungning khou tanmei daihmei nai bam diu khang, kamei rui kalum khaloumei tuang ravsuai nsi. Mi tei aniu sei pa bam tuang the. 17. So that, kamei kalumlou the, so that Christ may dwell in your hearts through faith. Lwmmei pa rui na, Khrista aniu khou guang hang de. And I pray that, I pray that, the Paul rui na. And I pray that you being rooted and established in love. Version baihmei rui na, grounded in love. Paul sa de, I pray, I pray. Mystery tei neihlamei tuang swna mi hei sa tuang e. Sei ni aniu gaychamv message ganv luai kani tei announcement khou, announcement kagaymei kingtow puni. Mei ta taw ra, taw ai salou lak khe. Mystery. Ni, pang pang thau ding makmei guay. Na, gaychamv gaymei. Tingkum luai gammei ganv khou, aniu taanmei tuang taanv duna zu tuang pari hei. Thow khou ni khang ti bo. Mystery. Information ganv khou, tithaymei ganv khou. Mei ta khwan mak khou. Mystery twmei the sadauh rey nuh mak e. Thau ding rap, how rap khou rui na, oh, hei de twmei thay ni na. Mei ta lwm gay bam khou. Kumna Paul rui na saloumei ta. 17, lwmmei paan rui nangniw lungc khou Khrista lungclou bam kha, ai huayney e. Kamei huayney mak sini, aniu Ravguangc ta thay ta sw bam nuh di ke. Paul huayney bam tuang. Ephesiamei guay khatni katuang leaders guay khang. Nangniw nzianmei khou, kamaan zangc ntip keyna, ding ntipna, sa na. Grounded or rooted or established in love twna sa the NIV khou. Version baihmei khou grounded in love. Love samei hei, aniu tuang soil chaba gaymei khou. Chaba gaymei khou, love is the soil in which we must grow and the foundation on which we must build. Mi hei aniu khou salou the. Kumna thu, may have power, together with all the saints, to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ. Ravguangc tuang Kaipouc Khrista tuang ramzian tei taw pari ra pat de the. Akai rung lat tuang, latpy, latdyn khou tei, Jisu ramzian, Kaipouc Jisu ramzian twna hy e. Mei ta Paul rui na kachun khou hyna tinei. Ravguangc rui na aniu ta kawlou the, Zentelmei guay khang mystery, meic baihmei khou ndauhlou makmei raengc tei nangniw khou ndauhlou the. Lwmmei ta chu rana thayloumei guay nangniw hei tip bam diu khang, ai nangniw khang huayneylou bammei de. Kumna Khrista tuang ramzian hei hei nai de twmei hei hy da tuang e na. Kamei rui Khrista tuang ramzian tei adih kam kasan kadiat dai pacho. Kasan kadiat dai bammei tei aniu rui na chak ngam mak ge. Khamh mak ge thei, hei tei high kawmei, khatni thuk keymei tei aniu kasing, aniu maansei tuang ningting rui na chak ngam mak khe. Mi tei nangniw khou nai bammei de. Khrista ramzian hei kasan kadian, kathuk kazauhna, Ravguangc meic baihmei, Ravguangc meic baihmei guay le, nangniw ni thay ngam khang ai huayney bam e. Paul rui na huayney bam tu. Kaipouc Jisu ni aniu khang huayney bam de. John 17 khou pa ganv khou. Aniu rana tuang, rui na ngam makmei tuang ganv khou. Aniu khang huayneylou bammei azuh nai e. Kaipouc Khrista bam chamdan khang tan kani aniu khang huayneylou bam e. Delhi khou aniu dungc bam e, kailuang thangc bammei aniu puipu, aniu church leader guay khang aniu, kaniw rui na aniu khang huayneylou bam tuang de. Hei guay ta ningtow makna nang aniu khou ruan zu zu ta bam nuh e. Maansei gaymei rui aniu khang huayneylouna aniu ta bam tuang e. Mi tei aniu mu nuh mak ge. Sei aniu khang officer azuh ni nai bam the. Kaniw ni kaniw tuang karamhmei khou tei phang kan e. Kaniw pupouc nunc church leader guay kalumloumei tuang suaihiam ni laatow bam e twmei tei kaniw ni thay bam kan e twmei salou nimei tuang e. Hei tu kumna sei, chabuan guay kalummei ganv khou, kalum bammei ganv khou, chabuan guay gay the twmei thay the. Kumna sei kalum bammei ganv khou, amen, apammei khou ta ai photo guang kaplou e. Ravkai piangmei ganv khou, aniu church group ta share sw puni. 80% na chabuan dungc bam thena. Kalum bammei masei zu si bam na cho twna ai photo kaplou e. Aniu ravkai piang ganv khou share sw puni. Chabuan guay. Aniu pang khou officer azuh nai bam the. Mei ta kumna. Meic baihmei officer na mak khe. Ravguangc rui kahawmei tuang taanv, baihmei taanv khang nuhloumei khou tei, nang aniu ni ta ngammei cho? Kalumlou bam e. Khrista tuang ramzian rui na aniu ta kaklou bam e. Tingkauh ta khang na nzianloumei ta rau mak ge. Katuang ramzian tei how tuang the. Khrista tuang ramzian hei, kasan kadiat aniu chak ngam mak khe. Ram ge thei, kauhmei, tingkauh ku kamei, tingkauh thangc kauh ku kamei ta aniu how mak ge, aniu thu parina chu the. Ku bi ganv khou aniu rui sa tang ngam makmei tuang, aniu rui na angakmei tuang how nuh e. Kabang kai kamei, deep sw kai kamei khou ta aniu kai tang ngam mak ge. Kaipouc Khrista rui na cross khou thei nungc, zay ni thumh nungc ringcthau dat ni khou tei kamei kai bi ganv khou, he has taste. Aniu saplam Bible khou howmei ta, has, and Sheol kummei bam kei thena, ryanra kan sing bam kamei keina, kei aniu kei nimei phaan tei kamei rui keina swloumei tei Khrista tuang ramzian tei aniu how the tuang e. Kummei zaeng khou ruina Paul ruina, mi tei ai thaymei kumcna nangniw ni thay bam khang, ai Kaipu Khrista ta howna mbapna thayna nzianmei kum nangniw thay bam khang, mi khang tu rui ai nangniw khang kalumlou bammei de twmei hei Ephesiamei guay khou kadi tuang e. Asei aniu RCFDmei guay khou ni, aniumei guayna champui cham da tuang e. Luai kei tuang khou. 19. And to know this love, that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Kasing thay tang ngam makmei Khrista ramzian hei thay khang, kumna Ravguangc tuang lwnlung nangniw khou padik sik sik bam khang sa na, kairuang lat khou. Kasing thay tang ngam mak ge Ravguangc tuang knowledge ta, ningting ta, khat ta, an maansei rui na. Ki mei tei thay nuhmei kase thay khang, kase ra mak ge, thay nuhmei kam thay khang. Paul rui na aniu kalumlou bammei de twmei tei kanbe sw tuang e. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Karuang lat khou, aniu khou taanv sw bammei katuang pumtan paan rui, aniu rui neimei suang, nang ai kangei naimei neimei khang suang, khatni ningtangmei khang suang, mbuna talou ngammei pu e tuang e. Ravguangc ram gay ta aniu how the. Akhang kage naimei sini ai nei thay mak ge, nang nei thay mak ge. Hei guay tei thay ngammei pu rui na, aniu Ravguangc Kaipu Khrista aniu tuang nzianlou bam e. Kum sa e, there are no limitation in getting, there are no limitation in getting things from God according to his promise. Kaneimei Peter 1 tuang 4 khou e. Ravguangc rui na aniu khang tii ni tiiloumei tei na khang gaymei the, sei tina thing mak du khou, na khang scheme gaymei the, kumlou du khou ti tuang mak e ti tuang e Ravguangc khou. Kage nai rap e the, tiilou the. Kage nai bam sini khwan nu tu thu aniu khwan mi tei. Kha ta aniu khang kalummeipu rui salou kan e, aniu tuang ravsuai dawloumei, aniu tuang ravsuai dawloumei, aniu sa towlou kan e, lu ni swan ni ni. Thuanc ku the, aniu tuang ravsuai dawloumei khang tini thuanc ku e. Aniu tuang ravsuai dawloumei khang tini thuanc ku e, mei aniu bang pang sa mak ge. Ke sa nimei thow e. Thow thei, aniu tuang ravsuai kahawmei guay ta dawlou bi ganv khou, guang tang mana zin zin zazana lungmei ganv nai puni ni. Aniu tuang ravsuai dawloumei khang thuanc ku e na lu hymeipu rui hymei tei. Kumna na khat nei media khou pa tow e, tabui cho kandih khou lungc gaymei mak ge ta syan sinmeipu, syan kum tari pat nina hymeipu nai ding e ni, ai kazanc sin hu di da. Tabui e, Warren Buffett ta. Zaeng chanei khwan nuna sa e. Nang kahawmei puat hei kahaw hak the. Kahaw hak bam sini 7 days, wait for 7 days sa na. First day khou nang kahawmei tei kai mhai nuh e, second day ku mhai nuh e. After 7 days, nang kahaw hakmei puat tei sini kage mak tu thu lani drupmei tu. Khwan thay o tu tuang e da. Message tu thu. Aniu thu mak zaeng e. Lani tuang sin. Kumna Ravguangc rui na nang khang akhang kage naimei tiilou nimei ta limit mak e. Hei rammei khang gaymei thena, sanction gaymei thena, hei rammei khang tii gaymei khoumei tuang mak e tei tuang e. Sei political tuang ni the, duranei tei akai India tuang meic daihmeipu, akai Manipur pak kan e. Hei rammei khang heizu pakei ka the, heizu pakei ka the, padik sa bam e. Tabui nungc pakei, tabui nungcmei ta phang puni nimei tu thay mak e. Heikummei tuang ta mak e tei tuang e Ravguangc khou thu. Kum twna aniu lungc bam tuang the. 21. Kummei zaeng rui na taw thu, to him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. Ravguangc hei phuamling khou khatni Khrista khou tingsaengzaeng hymdaih bam kandiu. Taw thu na tuang charai, atuang charai mak khe. Collective swna, church khou phuamling khou swna, nang thayloumei tei, Ravguangc rui zianloumei tei, nangniw kariuna taanv tho, kumna katuang hymdaihmei khang taanv o twmei hei hy tuang the. Kala sa kumna, mi tuang portion hei, the mystery. Maansei ganv khatna khou sini ndauhlou makmei raengc, ndauhlou kanmei ta appreciate swmei tuang passage e tw tuang e. Swmei hei nangniw khou kum swlou ku thi dui. Nangniw Zentelmei khang ni ringh bam phang the. Tingkauh kai khou bi ganv khou, tingkauh kai khou na kai, Gonmei kai, na kai, Thaymei kai, Daengmei kai, Ruangmei kai, adu da mak khe. Tingkauh tuang zanc phung Ravguangc na di the twna chakloumei Jewsmei Zentelmei khou nangniw khatni the na kawloumei tuang neihlamei nai thi dui twna Paul ganlou mak ge na. Ganlou mak ge. Ki mei ta thay chui bam di kha, kamei rui na khuksun kei rui na kalumlou tuang the. Paul rui taloumei tei aniu chu rana, pa tow rana, rey reyna aniu dungc mak khang mak khe. We also need to learn how to pray. We learn to pray na sam sa dina the. Mei tuang skill, mei tuang knowledge ta aniu khou nai the. Khrista tuang ramzian ta kiu, katuang ramzian, kasan, kathukmei, kawmei ta aniu chu the tiki. Nang aniu mei tei, tingmei pung tuang practice, tingmei pung tuang developing skill kumna, ningting, understanding naina Ravguangc ta communicate sw mak ge the. Aniu khou kalai ta ram mak ge. Kabuan thau makmei ganaeng buan kum. Ganaeng buan tei linglou bi ganv khou, dui chailou dat mak ge the. Thau mak ge. Dui chailou bam sini kathak thak, kabangbi khou tei aniu sw karuhmei tuang nai, kumna thau tuang de. Kumzaeng khou na, nang aniu hei thay nina de. Paul rui kalumloumei ta na aniu luai the tw nuh mak ge tuang the. Kum ta thu, aniu khou reflection sw dau khou. Application sa khou ni, reflection sa khou ni, mei tuang passage khou rui na. How do this passage, mei tuang appreciation tuang passage khou khou, help us when we don't know what to pray? Pary ta tu chu the. Ki ai kalum thay mak, nang kalum thay makmei ganv nai bam ni. Nai chang de. Nangniw khou experience sw da. Ai experience swlou de. Kalam bai bai tu mei mik khou, mei the mei lung khou padik nai the ki kalum thay makmei tuang ganv. Ravguangc thu gaymei bam ni ki ai tabui khang kalum dana. Sometimes we feel when we don't know what to pray. Mei tuang passage rui na zauc rui na aniu tabui khou thay nuh puni bo. Karam kaguayna khou nang kalum thay ngam dai, gay the kumna mi ta tho. Thay makmei ganv ni nai bam khou ni the. Mi tuang passage khou rui na aniu laa khou ta tuang the. Paul rui na khou nai la bammei. Paul kakhang gaengmei tuang nai bam bo. Ephesia khou bammei Gentiles mei khatni Greek mei guay believers khang kamei kalumlou the. Ephesia mei na mak khe, katuang readers mei tuang chithi patowmei guay khang nganvna kamei sa tuang the. And kaganv kasaeng khou, we begin to think that our prayer doesn't work. Ai kalum bammei, nang kalum bammei ki khat sin dawlou mak ge ne, pat dat the kha tuang ta. We prayed and prayed, but God never answer. Ai civil exam, IAS officer sw ni tuang e ki. Karamhmei khou thu, ai karamh mak. Karamh bam sini, ai kahawmei ta phang mak, hei phaan tei nang post khat la tu de. Aniu kummei kakhanhmei ganv nai bam nuh sa. Ai heipui hei yang tu akaipui sw ni da. Heipu tu tu as akaipu sw ni da. Ata tu khanlou mak. Example lan bam nuh e. Kummei tuang mei rana kakhanhmei ganv si nai bam nuh. Ravguangc khou nganglou bi ganv khou, kamei rui tiiloumei tuang suaihiam ta thu, kanganv makmei tuang suaihiam tiilou e na kha verse 19, 20 kahiloumei tei ni muh rui khou. Khamhmei khou, we felt we are unloved or misunderstood. Ai kum sw bam sini, ganv khatna rui sini akha thaylou mak. Ata zianlou na mak thini lungning thiam kaimei ganv nai bam nuh e. Kaikhun khou na sini, church khou na sini, kailuang khou na sini, kummei hei nai bam nuh e. Aniu lung gay ri khou Khrista tuang ramzian tei, nang khou zianloumei khou zianloumei tei, kaimei kumheimei tuang mak khe. Kasan kadiat nai dat mak khe tu e. Maansei tuang measurement rui na, civil engineering chammeipu rui na tuang measurement rui na, measure sw pat dat ngam mak khe. Mi tuang ramzian tei naina aniu thay bam khou twmei karianmei tuang the. Remember when Paul prays, as he pray, this joyful, kamei thu neihla kalum e tu e. Hope filled, rigunmei nana kalum e tu e. Ambitious prayer. Katuang readers guay ni kamei hiloumei ta gyan ta lana, neihlamei naina guang diu kha, lwm gaymei nana kalum tuang e na sa e. Kum tu thu, mei tuang passage khou na, nang aniu ta kummei tuang thiak khou encourage lou. Ai kum bam sini Ravguangc tuang ramzian thu, huay ne, Khrista thu aniu ta zian the nai, Calvary Cross khou theiclou bam di the nai, hei ta nunc rui luai nuh mak ge ti tuang e. Tingmik pum tuang, aniu tuang practice, aniu tuang cultivate swmei tuang, katuang communicate swmei tei thay khou tu tuang the. We should know how to pray. Not simply naptu khang kalummei, zip khang kalummei twna mak ge. Thukmei gut khou, level kawmei gut khou, kakhou ga tuang makna, kamei tiiloumei tuang suaihiam tei ningtow bam khou, thuanc ku bam khou tu tuang the. Dukhamhmei khou, in times of difficulty, is your Heavenly Father the first person you turn to, or the last resort, what all else fails? Hei situation nangniw ariu tha. Ai tu ariu rang kanei kathumh the. Atuang pari ni sa gay lang tana king ni pulak khe. Na khat nai tei, aniu 16 August muh ta rakmei tuang, kandih ringc bam sa muh ta lakmei tuang tingmik the. 16 August. Gari baeklou nunc ta lungning pat ta thay mak khe. Maansei kidou bam e, sin sin bam e. O, Pu Ravguangc, dungc keyna, khou swn keyna kalum bam mak khe da, i lungning khou. He, Pu Ravguangc, Kaipouc Jisu, gari na paek a baek thangc tei baek khou rou rou the. Maansei zauc si the, next day thei ravkai khou thau gang mak khe. Khou rou roumei gari tei thau the. Kabiuloumeipu ta hospital phungc khang tat bi ganv khou, atuang athei biak, athei khou tei aniu tuang church elders Zadipuan ta kazauh the. Thei biak khang tei akaipui, Rinpui ta kazauh the. Nei rui na, e, lung gay diu, ta khou, stay calm. Thowmei thu ai thow tuang the. Kanei rui na communicate sw nuhmei phone kage sw bam the. Thow ta bammei ni ki lungning khou thu, o, Kaipouc, Kaipouc Ravguangc, Kaipouc Jisu, baihmei khou sw dat khang mak khe. Heikummei tuang situation tei nangniw khang kazi mak bam ni ki ta khou thu mei khou tei lou. Kumlou o, kumlou o twmei sa gay mak khe. E Pu Ravguangc, Kaipouc Jisu, pat bam tuang situation hei nang khou nang nganglou e. Adaeng khou nzianmei guay rui na ta khalou bam e, tangc khalou bam e. First, FIR sa khou ni, lungning khou Ravguangc ta report swmei. Hei tu kumna, Paul rui na kalungning kadat lana, Jihudimei guay, sorry, Ephesiamei guay khang khatni mei tuang chathi pamei guay khang kalummei hei kalungning kadatna kalum tuang e, tuang e. Pu Ravguangc kakswn keyna kalum tuang e. When we learn to pray, kukmei ganv khou, Ravguangc khou guang makna, aniu puipu khou pouloumei ganv ni nai bam nuh e, nang pammei khou pouloumei ganv nai nuh e, they may fail. They have limited resources. They have limited knowledge. Ki kaipouc khou guangmei na de. Khamhmei tuang last option khou lou nuh mak ge twmei salou nimei tuang the. Kum bam kan de. Mei ta kum dan dan bam nina de. Kakhou guang mak ge ta tho, aniu rambai khou ta khang mak ge. Paul rui na hei di zian lana swlou bammei tei nang aniu ni thaylou kho ta tuang ti se. We should be also learning how to pray. Not simply naptu khang tiiloumei tuang khou the, zip khang loumei tuang khou mei ta ram mak ge. Thukmei khou ta, Ravguangc tuang ram gay tei nang lung khou, maansei rui paeng khou howmei makmei nang lung khou, Ravguangc tan talou de khang, mei ngam ta tiilou o, mei tuang pumtan tiilou o mei tei kalum o ta tuang ti se. Pari khat rau na luai rou khou, kumna sa e, ai papatlou puni the. As a newly married couple must learn to live together by discussion and by taking decision together. Now suan thuy thuy na bammei couple na la hakna lungc bam khwan e. They must learn to live together and by discussing and by taking decision together. So, a Christian will want to know Christ's opinion in the Bible about the decision they make together every day. Neihlana lou suanlou kummei kai tei, kanow kaganv tei decision tei laa cham mak ge tha, opinion tei Bible khou ne tha, decision laa ngam mak ge. Chamna, kai khat kaimei kumei tei adjust swna lungcbi ganv khou rui na, kanei ta cham ngam khang de. Ganv khou decision laa nimei hei kalumna decision laa khang the. Mei ta kumna thayna bam o tw tuang the. Khrista khou bammei ni adjust swna, kandih khou thiammei kazaza, aniu ta kazaza swmei khou tei rui na, thui pat lana, nang thayna lungc nina e twmei salou tuang the. And they make change together. Christ will feel more at homes in our lives. Kumna Paul ruina, this is why Paul prays for the power, not for the Ephesians to become successful and famous. Paul ruina Ephesians khou bammei guay ta nangniw lungc gay niw khang, nangniw zanc tat khang Paul ruina kalumlou mak ge na. Ki Paul kalumloumei thu, Paul prayed for them to become godly and clean with renovated heart. Nangniw lungning khou chutangmei guay ta ai sei thu dinclou the. Mei tuang lungning khou tei Kaipu Khrista ruina kaibangpouc swna nang lung khou, nang kai kaikhunc khou guang bam diu khang ai kalum bam tuang e. Nang kai lungc gay bam diu, nang kai kat sw bam diu twna Paul ruina kalum mak ge ti tuang the. Mi tuang suaihiam tei sei nang aniu khou ni nai bammei khang tei aniu ping di khou, tangkhin di khou, lwmsi di khou swlou nimei tuang the. Kumzaeng khou ruina, Paul gives us plenty to pray. Kage naimei tuang thiak tei, kalam tei peyna salou the. Asei thu nang aniu thu mpeyna Paul khang suang, Paul ganv khang khang suang sini asei aniu thay gay kage naimei the. Kumzaeng khou ruina, now swan kanmei couple kai tei, neih khatna neih heina lungcna bam khou tei, decision la nimei tei, kakaipu rui, kakaipui rui kahawmei tei adjust swna lung mak ge tei thei, kumna kanei decision la nina. Kanei kummei tuang thiak khou prayer sw rana, decision la rana kanei lungc tingsaeng, panty nai bam san lungc bam nina. Hei tei nuh mak ge. Hei tei kumna, Kaipouc tuang ramzian, Kaipouc Jisu tuang pumtan khou ta nganglouna taanmei ganv khou, nang hei, ai hei, lwmloumei, gaymei, thuimei Christian, Kaipouc Khrista ruina laa khang danmei ta khwanna bammei, chaling dingna, ningting naina chamdana bammei puipu sw puni twmei hei aniu khou kadihpui tuang the. Kummei zaeng khou na luailou khou, we learn to pray twmei hei aniu meic guayna thay bam ni the ki. Paul rui hyloumei tuang kanpe swmei ganv khou, o, Ravguangc rui zialoumei hei kum chang ding e ni. Mei ta ai sw bam sini ai taanv swna tam bam ngam mak khe. Ai khuksun keyna ai kalummei tuang ganv hei mak e. Meic guayna ta ai khuksun key o sa mak e. Asei swzih sini tingkauh gay guang ni tu sw puni tw. Ravguangc khou kaibi ganv khou, Ravguangc khou niamh kaibi ganv khou, katuang ramgay ta thay bu gu puni, katuang ramgay khou ta nganglou thay puni, katuang ramzian ta latowna ryanramei ganv khou ni aniu adjust sw thayna lungc bam puni twmei hei salou nimei tuang the. Paul ruina taloumei khang ta thuanc ku the. Ravguangc ta ni thuanc ku the, Paul ta ni thuanc ku bam khou hei nungc tuang pari tei aniu khang dincdauhloumei, gaychamv dincloumei guay ta ni thuanc ku bam khou twmei karianmei tuang the. Mi guay hei aniu RCFD khou bammei khatni kailuang thangc bammei aniu puipu guay rui taanclou dina asei aniu kum bam tuang e. Mi hei tangkhin kaimei tuang makna bam khou, Ravguangc tuang ramgay ta nganglou bam khou, katuang ramzian, Kaipouc Jisu tuang ramzian thu kasan kadiat ta aniu chang ngam mak ge. Aniu khat si lum si tuang mak ge. Mi khou ta nganglouna bam khou, kum kani ta tho, nang ai taanv ni kani ta tho, verse 21 khou ta, verse 21 khou ta, nang ai taanvmei ganv khou tho, as a church, Ravguangc ta thuanmei tuang phuamling swna lungc bam puni. Mi ta aseina ram mak khe, tingsaengzaeng meic guayna khou Ravguangc ruina siam tiilou sini tho, thuanc ku the. Aniu lungcna bammei tuang panty changluan, lungc guang dat nimei tuang panty changluan lam khou aniu guay tuang pastor ruina dinc than thik thekna dinclou kan the. Aniu guay sei chu towmei guay hei sangay liangmei khatni suaihiam laa towmei nunc the. Aniu guay khang mi tuang fellowship khou aniu guay pastor gaymei Ravguangc rui tiiloumei khang ta ni kanganv makna thuanc ku the. Kumna karuh khou khatni kakai kaikhunc khou ni kakai khang kage naimei suaihiam tei Ravguangc rui gayranmei tei tiiloumei sw kan diu tho. Aniu guay tuang duan hei mathangc mathangc swna tat kei the. Kumna ntaw hei tithaymei ganv nai e. Phuam phuam biak thangc ruina tithaylou khang kage naimei guay tei mathangc mathangc swna guang tithaylou kan diu tho. Reymei khou Sunday School biak hei tiilou puni the. Aniu tuang seikum tuang VBS hei Mount Carmel School Junior tw nai puni e. Kabam ruina, kaganv ruina, pung 10 khou ruina pung 4 phau zaengna nai nai puni e. Kumna date 2, date 2 le date 3 khou October khou nai puni the. Hei kabam hei phang kung sina phanglou tuang e. Kumzaeng khou na puipu guay nunc ta diu guang chwn diu guanglou pu o. Last year ni thay ni cho, nungai de twmei. Puipu ni sikum thu guang attend sw ni swlou o, now guay ta dung guanglouna complain sa twnai bam the kam zaeng khou na puipu guay ta program na bam gang ta puipu guay ni guangna kazauhlouna nguan guay ta dung swna dunglou pu tho swlam tuang the. Hei ta VBS lam the. Kumna kanei dim khou ruina aniu tuang online service ni takai bam e Wednesday pum. Hei ta attendance ra ramei na bam e. Pung 8 khou ruina kahaw e kamei ke thu pung 1 chilou chinlou tang mak ge. Kumna khou attendance ra na bam e. Muayna attend swna swlou pu o, ta online service e. Kaling thu e, chawmam nunc khang Sunday nunc khang swlou tuang e, kung khang chawmam guay khang laalou tuang e tiki thu attendance ramei na bam zaeng khou na, guanglou nuh guay thu, attend swlou nuh guay thu online service ni zalou pu o, tu swlou tuang the, thungc ku the. Arammei Christmas committee zaeng khou ruina information dui ra khat tiilouna ding tham tuang the. Good news. Kala pastor sa kam tei ni, neihlamei sam the. Mystery kathu reveal sw pun the. Ravguangc zazan pa ruina aniu meic guayna kumna ngai suina ngai khang, kabam ngai, mi tuang ngai nuh khang venue hei kabam gaymei tiilouna bam the. Kabam hei ni booking swlou kan the. Kum tu salou nimei tuang the kumna, kabam rui thu RK Puram khou the. Kumna, ngai nimei tuang update tu kumna zaeng zaeng kumna tii ta bam nimei the. Kumna guang punimei tuang, azu program naina bam e, fundraise sw nimei tuang ramh mak ge tu tha kumna free will donation tuang azu ni naina bam e hei guay tei. Chamdalouna support sw chuyna swlou puni khang kum zaeng huaymei tuang the, meic guayna ngai chuyna ngai khang. Kumna support sw chuyna swlou pu tho tei kum zaeng huayna salou nimei tuang the, tuang khou the. Youth zat thangc ruina ge naimei kamung kalam, naimei tei kumna khak nai sa dauhlou kan the, youth chaplain ni nai ke. Dingthaulou pu tho twna samei theilayna dingthaumei tuang the. Reyliangmei khou next Sunday hei English service nai puni. 21st September English service nai dat puni, program kasiamhluailou kan the, kumna aniu ningtaan aniu tuang in-laws guay ta kumna duang guang suilou o, kumna meic guayna attend suilou o twmei tei kumna salou ni the. Sunday school khang kadam nai e, kumna aniu gay thangc kumna, youth nunc ni kumla puni. Kumlana kaneimei khou Youth Day, 26 October 2025. 26 October hei last Sunday the, October tuang swna. Kumna mei khou hei, aniu competition item hei, aniu executive tuang meeting khou ruina, aniu kaphiatloumei hei competition items hei sei kum hei group song competition khat nai puni, kumlana group Bible quiz twmei nai pun the. Mei group Bible quiz hei Genesis whole book hei aniu kumna quiz sw pun the, kumna, quiz master pang ruina question thalou ta kumna group gangna lu swan khang gang dingmei chaeng ta kumna group quiz sw zut rup tuang the, kumna kaganv laa gay mak khang, kumna, mansei khatna swn tu mak khe, house wise group group sw khang the, meic guayna ta Bible tiipa khang twmei tuang aim the. Kumna mei hei two items the, kumna, mi hei aniu youth hei kasing gayna nai e. Group khou ta sa tei kumna phey nai phey thumh bu kum nai e, tiki thow ti thow cho twmei ni thay mak khe. Kumna group division khang hei, kumna, group kumna sei gay bam sina kumna suti laa tow mak kumna, bam taanvmei ni nai ram nai twmei zaeng khou ruina group khou ta ruina list laa nana group division sw khang hei mpeyna kungmei nai the, hei zaeng khou rui, group khou ta aniu tuang youth tuang group khou tei, Youth Day khou kazauh nuh puni de, kazauh ngam puni de twmei guay ta list ta kakhang khang kumna self update swlou tho. Hapta khat thangc ta ruina update sw khou bam the tiki taw khou lung khou around 40 members nai the. Kumna aniu group padeih kumna, khai pat puni. Kumna kazauh nuhmei kaguay ta na kumna coming Saturday, mei hapta tuang Saturday phou lung khou kumna, group khou ta kumna zan update swlou pu tho. Saturday nungc tingzin hei kumna, group division hei aniu executive meeting khou kumna kawna kumna group division sw dat puni the. Kumna mei tei thukmei lam khat the, kumna mei tuang service hei luai thei, Hallelujah Chorus tam ta khat practice sw dat puni. Kumna after this service, kumna aniu Bible study tei ni kumna takai dat puni. Kumna thukmei khat tu ruina, next, English service nungc ta hei DMF, Disciple Making Fellowship Delhi khou outreach program executive guay kumna, kaniw tuang service ta kai bammei tuang thiak riak khang kummei kaniw tuang thiak riak ta aniu learning khang kumna tatna zauc tat puni, nu khou ta lu lat hei ni aniu saswan khang na kumna, plan swna bam e, lu cham khouna bam e, kumna meic guay ta ni kumna fellowship mei guay masei members guayna kalumlou o twmei tei kum salou ni the, meic guay ta thungc ku the. 28 September, last Sunday of September khou hei, Women Days of Prayer hei kumna RNBA, RBCC ruina tingkum pum rang kailouna bammei ta kumna aniu tuang RCFD hei ni kumna dulanei ta Women Society guay hei meeting bam dat lana kumna decide swlou the. Kumna mi tuang program hei competition activities kaza kaza hei kumna tigutlouna bam e ki. Niw last year tini lu ni song competition khou tu sw mak khe ki, Bible recitation competition hei sw kan e. Kumna ki seiluan hei kaniw ruina tigutmei ta sang ni sang lang niw pui guay hei surrender sw ngam the. Kumtina Bible recitation hei ni nai ni tu ramh khe. Kumna lu competition tini nai ni tu ramh khe. Kummei zaeng khou ruina lu zamei suan suina suan khang twna kumna aniw dim suina dim kailou kan e. Kumna proposal church pastor team khou ni kumna proposal hei kumna tiilou kan e, kaniw ruina nuhlou e tei thu kumna program tei aniw Women Society ruina sinlana sharing tei thu pastor team ruina swlou khang twna proposal hei tiilou kan e. Kaniw baanc khou nai the, accept swlou e tei thu kumna ngai suina ngai puni e, lu zam suan suina suanna ngai puni e. Katuang latdyn theme tei thau tho, Isaiah 60 verse 1 tuang khou ta base swna kumna theme hei ni kumna tiilouna bam e. Kumna mi khou hei pui tuang group khou ni kumna tithaylou puni e ke sei, announcement ti bam khou kumna tithaylou ni the. Uniform kumna nai puni e, hei ta group khou kumna update swlou puni the. Lu competition makpui thayna special number hei la puni e. Kumna kazauhlou nuhmei guay hei thu kazauhlou kandiu khang. Lu tuang part, SP swan nimei, alto swan nimei kaguayna tei part tei kumna group khou tithaulou puni e. Khuay ta kamei kamei rui swan nimei tuang part khou ta kumna update swlou khang ni the. Guang kaduaina cham khang e aniu kaganv hei makpui zaeng khou rui meic kai meic kai thu kumna cham lana, Saturday khat khou kumna guang kaduaina kumna cham puni e. Hei ta uniform ta ni group khou kumna update swlou khang the, thungc ku the. Kage naimei guay tei tithaylou kan the. Kumna aniu kalummei tuang duan hei mathang mathang swna gayna tat kei the, ntau thu luaimei tuang ganv tei guang the, piang patmei tuang lu tei worship team ruina guangna zaylou kandiu tho, hei ta luai kan e thei, nimloumei tuang ravsuai tei aniu guay tuang pastor ruina guang laalou pu tho, kummei thei aniu guay tuang kalummei tuang kaganv hei luai the. Kaipouc ringhmei Ravguangc na dai ni thuanc ku e. Nang tuang nthanmei tuang Bible lat khou aniu khou, aniu tuang Apostle Paul khatni baihbaihmei guay rui hyloumei guay ta aniu pa tow the. Nang ruina aniu ta hei di kamzianloumei pang khou ruina, nang tuang tingkauh kandih khou tingsaengzaeng tingsaengzaeng lungh khang nang rui nuhlou the. Mi tuang ramgay khou tei thay chuyna, thay mbu gutna, thay thuk gutna lungh khang aniu pupouc Paul ruina kalumloumei tei aniu sa aniu pa tow e. Aniu ni nang tuang ramgay khou ta nganglou khang, Kaipouc Khrista rui zianloumei khou tei nganglouna, thuanc kuna, latpiuna lungc ngam khang aniu pumtan tiilou tu pu tho. Aniu hakchang pum rui kahaw makmei guay, kahawmei guay tei ganv pat lana, bumaengh tuang pumtan khou tagut ngam khang, thay du gu ngam khang, thay bu gu ngam khang, zian bu ngam khang nang khou siam tan nei pu tuang the. Sei lu ruina hylou the. Kaipouc, nangmei nunc de aniu hei, aniu ruina ta ngammei kazaeng thu nang aniu ta khalou bam e. Thuanc ku the. Sei tuang kalummei tuang duan hei khou khou luaimei nganv nang rui kha duangloumei khou thuanc ku pi tuang the. Kamei kamei rui purit phungna, phungna guangmei kaguay the. Nang ruina meic akhat khat tuang purit guay tei nang suaihiamlou the twmei lungc gaymei tuang the. Tau thu neihla zaeng gayna, nang rui khaloumei, nang rui zianloumei tei latowna kai handat kani the. Meic guayna tei nang rui ramluailou pu tho. Thuan hapta san san hei katang taanv bana tat puni, zing khou ga khou taanv ta bam puni, gari ta bam puni, phay ta bam puni, kauh sam ta bam puni, sisuaimei tuang azuk ra latduaklou pu o. Gin zaga tat nimei, gin guang nimei meic guayna nganv nang bangc swloumei tuang the. Asei chakhaeng tuang leina ganv, kari naw snuhmei panuhmei tuang azuk rui duna latduaklou pu o. Hallelujah, thuanc ku the. Sei tuang kalummei tuang ganv, aniu General Fellowship khou, Sunday School aniu kaina nunc tuang tanduan khou, sei refreshment serve sw bam kaguay khou suaihiam latowna aniu kariu lana tat tamna kani the. Nang ruina meic guayna ta lulou pu tho. Guang datmei tuang Sunday, aniu English service tuang program hei ni gayna tow dat ngam khang ramluailou pu tho twna thuanc kuna mathiu phaan swna hei guay hei nang bangc puruna Kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna hei nei pu tuang the. Amen.